Бур лун. Эфирын бара «Бива» уджтас. Тайӧ тӧлысьӧ муніс 10-ӧд коми КВН. И ме талун кори передача вылӧ йӧзӧс, кодъяс чайтӧны, мый налӧн шмонитӧмыс артмӧ. И нимыс налӧн КВНщикъяс. Позьӧ шуны, профессиональнӧя шмонитысь йӧз. И тайӧ этша найӧ ставӧн КВН-ын вермысьяс, тӧдмӧда накӧд. Екатерина Макарова, бур лун. Бур лун. Екатерина «Километръяс» командалӧн капитан, таво тіян команда лои вермысьӧн. Сідз? Сідз. Павел Симпелев, «Километръяс» командаысь медбур ворсысь, кыдзи шуис жюри. Сідз? Сідз, но медводз бур рыт. Да. Телевизор видзӧдысьяс. Да, бур рыт. Но и Наталья Шахова, Эжва йывса «Бабаяс» командаысь ворсысь, и колян воын ті вӧліныд, не, воддза воын вӧліныд вермысьясӧн. Сідз? Сідз. Бур лун. Бур лун. Рад тіянӧс аддзыны, ёртъяс. Мый ме кӧсъя шуны? Ті шмонитанныд ӧтчыдысь кык во на сцена вылын али олӧм чӧж, быд лун, кыдзи артмас? Кыдзи артмас, сідзи шмонитам. Мыйла ӧтчыдысь кык вонас? Вонас ӧтчыд овлӧ республикаса, мӧд вонас овлӧ карса КВН, а сэсся тулыснас, апрель ӧтиӧд кежлӧ и «Ракастан». Сэтӧні бара жӧ колӧ шмонитны. Сідзкӧ, ӧтчыд вонас али быд лун? Ме быд лун. Ог тӧд, кыдзи менам. Но менам быд луныс оз артмы. Коркӧ серьёзнӧя овлывлі. Но коркӧ пӧ. Мукӧдыс оз тӧдны, мый сэтшӧм юмор. А ті сійӧ тӧдланныд, кор ті сёрнитанныд, вот тіян шутка петас да, а йӧз всё равно заводитасны. Ті кыдзкӧ ті зэвтчанныд да мыйкӧ шуанныд тешкодьторсӧ, или кыдзи тіян артмӧ шмонитӧмыс? Мукӧддырйиыс лёкторсӧ висьталан, и то серамыс петӧ йӧзыслӧн. Сідзи висьталан да. Мыйкӧ кӧ тэкӧ, но, лоӧма кутшӧмкӧ дзугйӧ веськавлін, сійӧ висьталан, и то йӧзыслӧн серамыс петӧ. Он кӧ бӧрдӧм сорӧн сійӧс висьтав. Надо же, зэвтчӧмнад, наверно, оз артмы. Сійӧ пыр муніс моз, да. Зэвтчӧмӧн мӧдтор артмӧ. Пыр муніс моз, мыйкӧ кӧ шуан, или тэныд мыйкӧ шуасны, сэки вермас серавны петны, да. Резкӧя. Синва петтӧдзыд вермас серавны. Да. Сходу. Сходу, да, виччысьтӧг артмывлӧ. Наташа, да. Кор тэ тӧдмалін, мый тэ кужан шмонитны? Сэтшӧм важӧн вӧлі. Сэтшӧм важӧн тайӧ вӧлі. Но медводдзысь коми КВН-ын ме ворси Кулӧмдін районын на, кор вӧлі ола Пожӧг сиктын. Кулӧмдін районын сэки вӧлі нуӧдӧны районса коми КВН. Ӧні сійӧс дугдісны. А сэтчӧдз тэ он вӧлі куж, да, шмонитнысӧ? Сэсся корисны да тэ заводитін. Сэтчӧдз ме тоже кужа вӧлі шмонитнысӧ, но шмонь, кодӧс тэ верман висьталны аслад ёртъяслы, и шмонь, кодӧс тэ верман висьталны сценасянь, мед уна йӧз сералӧны. Сійӧ, позьӧ шуны, мукӧддырйиыс кык, да, торъялӧны ӧта-мӧдсяньыс. Сы вӧсна мый ёртъяскӧд тэ сёрнитан, найӧ тэнӧ тӧдӧны, найӧ тӧдӧны, мыйӧн тэ занимайтчан, мый тэныд интереснӧ. Контекстсӧ тӧдӧны, да. Контекстсӧ тӧдӧны, да. Шуткаыслысь. Да. И тэ верман дыр не мӧвпалны, шуны, и сійӧ лоӧ серам. А кор тэ петкӧдчан уна йӧз водзын, и мый тэ серам, кор тэ ёртъясыдкӧд, шуам, шмонитан, сцена вылӧ петан, тэ сійӧс висьталан, и сійӧ оз нин ло серам уна йӧзлы, сы вӧсна мый тэнӧ оз тӧдны, сійӧ, мый йылысь тэ висьталан, вермасны не тӧдны. Паша, тэ КВН-ас мыйла мунін? КВН-ас, КВН-ас. Да. Но ме гӧгӧрвоа, да, тэ 20 во тапъялін, тапъялін, мунін, мунін, и вот тэ локтін, да, ӧні тэ олимпийскӧй чемпион, да, медся бур вер. 20-ысь унджык во ковмис тапъявны. О. Так что ме пенсионер нин, наверно, ветеран да. А КВН-ас веськалі просто сы вӧсна мый журналистъяс, кодъяс Печать керкаын уджалӧны, найӧ медводдза КВН-ыс на, кор сійӧс Сыктывкарса университет вӧлі котыртлӧ. Ага. И шуим ми, давай тшӧтш выступитам. Чукӧртчим, зэв ыджыд команда, ас йӧз шусим. И меным помнитчӧ, мый сӧмын унджык видзӧдысьыс вӧліны студентъяс. Коліс петкӧдлыны пародия. И ми пародиясӧ лӧсьӧдім, мед оз ӧбидитчыны, СГУ-са преподавательяс вылӧ. А найӧ, студентъясыс, ставныс ассьыныс преподавательяссӧ тӧдӧны. И кутшӧм кыв огӧ шуӧ, гижь, гижь, гижь. Вот. По-моему, сэки ми тшӧтш первой места босьтім дзик медводдза КВН-ас. Шмонитӧны на вылын, кодӧс бура тӧдӧны. Да. И ещӧ на ӧти морт шуліс, кодкӧ менам тӧдса. Лёк Слава сійӧ тоже бур. Катя. Ну, шмонитӧма, наверное, абу Лёк Слава. Коркӧ тайӧ КВН йывсьыс вӧлі сёрнитам да, Надежда Быковская вӧлі шуӧ. Но ворсысьясыс пӧ ті бурӧсь сы вӧсна, мый онӧ яндысьӧй асьнытӧ петкӧдлыны вот сэтшӧм тешкодь боксянь. Павел. Да. 20 во нин, пенсионер нин, пон тіян рольӧн петан, сійӧ дом вылын. Но артистлӧн уджыс сэтшӧм. Петін кӧ сцена вылӧ, вӧч сійӧс, мый тэныд тшӧктӧ сценарист, мый тэныд тшӧктӧ режиссёр, мый тэныд тшӧктӧ капитан. Катя, тэ сійӧс тшӧктан платтьӧсӧ пыр пасьтавны? Но миян сэтшӧм артмӧ вот, но просто кӧ ми петам, шуам, паськӧм платтьӧӧн, миян сійӧ... Ми та вылын серам, дерт, ог. Ой, серам ми тэнад оз пет, но кор пасьтӧдам Пашаӧс платтьӧӧн, платтьӧдам, то сэки йӧзыслӧн серамыс петас. Меным эськӧ важӧн нин шулісны, ми пӧ тэнӧ запрещайтам петны сцена вылад. Платтьӧӧн. Платтьӧӧн. Коді, директор да ли мый? Менам бур тӧдсаяс. Наверное, серьёзнӧй йӧз, да? Налы, наверное, обидно, мый вот бур ёрт налӧн петӧма сцена вылӧ да серам петкӧдлӧ кутшӧмкӧ мӧд йӧзлысь, да? Став йӧзыслысь. Пасьталӧма, ну, пасьталӧма платтьӧ. А тайӧ КВН-ас как раз лӧсяліс, наверное, сійӧс, мый вот колӧ вӧлі шуны Ружкова Ирина пӧ. Ага. А менам кыз Ружков как раз, наверное, лӧсяліс. Сэтшӧм сэсся некодлӧн абу. Медым лоны. Нарочно Ружкова Ирина. КВН кежлӧ. Кутшӧм колана реквизит, да? Кӧть и тор сыысь бур сэтшӧм жӧ. Да, кор кутасны шуны. Босьтны век аскадӧ, да. Польза. А мыйла, Катя, тэнад, вот ставыслӧн нормальнӧй, абу нормальнӧй, а ставыслӧн лӧзгаысь, а тэнад гӧрд? Мыйла мен шуисны, тэ пӧ капитан, должен гӧрд гачасьны. Водзын вӧлі гӧрд флагӧн петӧны, а ӧні гӧрд гачӧн, да? Ага, да. Но лампасӧ оз пысав, всё равно кыськӧ колӧ торъявны, генераллӧн лампасӧ ветлӧ, а сійӧ гӧрд гача. Да. А ті вот ӧтмоза петанныд, ӧткодьӧдзик. Эжва йывса бабаяс. Мыйла ті он торъялӧ некыдз ӧта-мӧдсьыд? Или торъялан жӧ? Но ми бӧрйим сэтшӧм стиль. А мыйла тэ он нюмъяв? Вот ті петанныд Викакӧд. Вика нюмъялӧ, а тэнад ӧтія топӧдӧма. Вот збыль вылас мыйла ми босьтім сэтшӧм нимсӧ Эжва йывса бабаяс. Сы вӧсна мый Эжва йывса нывбабаяс, наяс вермасны шуны тэныд шмоньсӧ, но некор оз кутны нюмъялны. И тэ сералан, и тэныд серам, и ёнджыка на. И ёнджыка на, да. И вот сы вӧсна мый ми бӧрйим аслым ним, и мый ми долженӧсь вот сійӧ стильыслы соответствуйтны. А, Эжва йывса бабаяслӧн татшӧм модас, да? Да. Мый на сэтшӧм суровые северные женщины. Суровые, да. Да. Видзӧдлӧй. А ті вот шмонитанныд, да, шуан, зэвтчытӧг, зэвтчытӧг, да? Ті сэсся мый, ті шуткаяссӧ думайтанныд, да, мый, зэвтчытӧг али мый? О, шуткаяссӧ миян медся ёна Катя думайталӧ на. Катя, тэ кыдзи шуткаяссӧ думайтан? Юрыс медся ёна уджалӧ. А Катя восьтӧ интернет. Оз. Интернетсьыд оз позь КВН-ад ворсігӧн, медым некутшӧм интернет, телевизорысь эз вӧв. А сійӧ всё равно. Жюри сійӧс видзӧдӧ. Да, жюри сійӧс видзӧдӧ. И тем более, если кӧ тэ интернетысь босьтӧмыд, залын пукалысьяссӧ всё равно казяласны. Потому что мукӧд командаясыс, кодъяслӧн именно вот мунӧ интернетысь босьтӧмъясыс, вуджӧдӧмаӧсь, просто комиӧдӧмаӧсь. И видзӧдысьясыс найӧс казялӧны и шуӧны: о, тайӧ ме интернетысь лыддьылі, о, тайӧ ме интернетысь аддзылі. Збыль вылас, кор даже кывзан роч да коми шмонь, уже позьӧ гӧгӧрвоны, мый вӧлі гижӧма комиӧн, а мый вуджӧдӧма. Зэв бур, если кӧ юрад воасны сэтшӧм кывъяс, кодъясӧс тэ уже уна во эн кывлы, челядьдырйиыд быдмигас, да, быдлунъя сёрниын вӧлі, а ӧні миянлы кокньыд шуны мыйкӧ рочӧн. Ага. Комиӧдӧм дорысь. Вот воас сэтшӧм кывйыс кӧ. Да, да, важ коми кывйыс, кыдз вот ми водзті сёрнитлім, да, сиктын. Ме сійӧ даже вот удж серти казяла, вот мунан кӧ, шуам, кутшӧмкӧ коми сиктӧ, либӧ коми йӧзкӧд сёрнитан, и наяс шуасны мыйкӧ тэныд сідзи, вот именно мича коми кывйӧн, абу татшӧм ӧні думыштӧм коми кывйӧн, а сэкъя, коді быдлунъя олӧмас вӧлі вӧдитчӧны. И шуасны, и шуан: «О, тайӧ ведь кывсӧ ме коркӧ тӧдлі жӧ, и тайӧ мыйкӧ, да, и тайӧ ме тадз жӧ коркӧ сёрнитлылі». Мыйлакӧ вот ме тайӧ коркӧ шулылі нин, мый газетын уджалігӧн менам кывйӧй, коми кывйӧй косьмис. Сійӧ жӧ вот ижмаса бандерлогъяс. Налӧн вот сідзкӧ вот видзӧдны, быттьӧ налӧн сэтшӧм шуткаыс абу уна. Вот именно вот сэтшӧм кутшӧмкӧ шуткаыс. А налӧн вот сёрнитан ногнас йӧзсӧ и босьтӧны, ме думайта. Да, да, тайӧ позьӧ шуны. Да, кыдзкӧ вот ижма ногыс шувыштасны, кодъяс локтісны Кудымкарысь, да, шуам, да. Ми видзӧдам, шуткаыс код тӧдас, код тӧдас, да, шуам. А вот кыдзи найӧ сійӧ висьталасны, да, асланыс кывйӧн, сійӧ быттьӧ крукыштӧ, интересно, да? Но быд командалӧн кутшӧмкӧ аслас черта, конечно, эм. Мыйӧн найӧ торъялӧны мукӧдсьыс. И ме думайта, мый да весиг и бандерлогъясыс оз сӧмын асланыс, мый изьватас ногӧн мыйкӧ шуӧны. Налӧн вот быдлунъя олӧмас ӧд миян, гашкӧ, специально огӧ сералӧ, огӧ сералӧ, да? Но быд сёрнитігӧн ми вермам аддзыны мыйкӧ сэтысь тешкодьтор, кутшӧмкӧ ногӧн бергӧдӧмаӧсь, кутшӧмкӧ выль ракурсӧн, шуам, видзӧдлӧмаӧсь, да? Вот. И найӧ миянлы тшӧктӧны быттьӧ видзӧдлыны сійӧ мӧдарла боксянь. Всё равно кутшӧмкӧ модаыс эм, модаыс эм быттьӧ. Но тайӧ, да, тайӧ изьватас и эм, ой, да, татшӧмӧсь и эм, а ми регыд Гриша серти изьватас сэн кутім тӧдны, да, да. Да. На ставӧн татшӧм Гриша кодь. Ӧні вот йӧзыс унаӧн тоже шуисны, кодъяс аддзисны, волісны КВН вылас, ижмаса бандерлогъяс аддзисны, ставныс, ну, шуам, сэтшӧма нин вӧлі гажӧй наысь бырӧма. Потому что наяслӧн вот именно сцена вылас петкӧдчан ногыс, ставыс вот кыдзи найӧс петӧны, кыдзи найӧс шуӧны, эн лэй, мыйкӧ сэні босьтасны, вунӧдӧмаӧсь ли мый ли, быттьӧ думайтан, збыльысь тадзи таяс мыйкӧ сэні, налӧн кутшӧмкӧ заминка или тадзи эм. Наташа Гришаӧс ёна радейтӧ. Да? Ме? Да. Ме чай... Модасӧ, модасӧ. Но баба да, дерт? Да. Да, мен кажитчис, кыдз ворсісны изьваса бандерлогъяс, да. Сы вӧсна мый шмонитӧм йылысь кӧ сёрнитны, КВН-ын шмоньсӧ юкӧны сэтшӧм, шусьӧ, первого круга, второго круга, третьего круга. Медводдза кругас сійӧ шмоньыс, кодӧс тэ кылан и сразу сералан. Мӧд кругас шмонь, кодӧс тэ кылан, думыштан, и тэныд сійӧ пуксьӧ, и тэ понимайтан, мый сійӧ, мый тэ серан, мый тэ сералан. И коймӧд кругыс, мый сэтӧн кутшӧмкӧ уже сэтшӧм философскӧй подтекст, и тэ верман сразу сы вылын не сералны, но кадыс коляс, и тэ сійӧ шуткасӧ запомнитан и аслыд босьтан. И вот изьваса бандерлогъяс, наверно, босьтӧны сійӧн, вот мый наяслӧн уна сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн ӧтпырйӧ мунӧ вот шмоньыс первого круга. Мый найӧ шуасны — сералан, шуасны — сералан, шуасны — сералан. Сразу реакция. Да. Мый нӧ вот, например, актированнӧй лун вылын жӧ некод серамыс оз пет, а ӧні ижмаса бандерлогъяссӧ кӧ шуисны, ӧні вот ставныс шуӧны: кӧдзыд, актированнӧй лун. И ставныслӧн да и серамыс петӧ. Тоже налӧн вот шуӧмъясыс олӧмас пырӧны. Кстати, да. Видзӧдлы. А кыдзи тэ... Кыдзи бур душыд. Кыдзи неуна бур душ, да. Да, тайӧ круг первый, да, артмӧ, бур душыс. Наташа, татшӧм бур. Первой кругсянь, наверно, сійӧ коймӧдас нин вуджис. Да, да, да. Наташа, а кыдзи вот тэ, теоретик сэтшӧм лоин, да, сійӧ уже кругъясӧн кутін оперируйтны. Кытшъясӧн. Юморсӧ, юморсӧ Препарируйтан нин сійӧ, да, сійӧ бура гӧгӧрвоан, мый сійӧ юморыс. Колис только сійӧ думыштлыны и вӧчны, да, сцена вылас. Печералісны. Вот, и ті, ну, просто думайта, вот ті кыкӧн, да, ті кыкӧн, ті кыдзи сійӧ, да, воча пукаланныд, да, дозыс эм ли абу тіян костын, ог тӧд, кыдзи сійӧ, мед стимулъяс кутшӧмкӧ, да, пукаланныд и, но мый, давай заводитны, да. Заводитны, мый предлагайтан? Но ми кыдзи тіян? Воча сійӧ шмоньсӧ чукӧртам, кор Викакӧд ӧта-мӧдкӧд переписывайтчам, шуам, вот тая серам, тая серам. И ті воча думайтанныд да ли мый, ли кыдзи? Ми огӧ думайтӧй. Вот, например, миян вӧлі сэтшӧм шмонь квартира йылысь. Викалы ме шуа, вот кывлі, ті квартира босьтӧмныд, и Вика шуӧ, да, миян евротрёшка, кык туалет, и сійӧ вӧлі миян, но, миян збыльнӧй сёрниысь, и ме сылы шуа, а, миян полльӧн кык жӧ, лёк ведрасӧ кӧ лыддьыны. И вот сійӧ вот, но, кыз шмоньыс, коді миян вӧлі, миян петкӧдчӧмын, сійӧ олӧмысь босьтӧм. Кодӧс ми чукӧртім, чукӧртім, чӧжим, чӧжим, кык во чӧж, а сэсся просто сійӧс ставсӧ чукӧртім ӧти лист бокӧ, сэсся шыльӧдім, асьным асьнымӧс снимайтім видео вылӧ. Сэсся так, тая серам, тая абу серам, таяс киритам, таяс босьтам, и сэсся вот артмис сійӧ, мый миян артмис. Так, Паша, мӧдысь кежлӧ колӧ тӧдны, кыдз колӧ готовитчыны. Воча. Но, воча. Помнит, менам мыйкӧ ӧтар пельӧд пырис, мӧдарӧдыс петіс. Некытчӧ эз сувтлы, да? Сійӧ оз нин помнит, мый висьталіс. Но тіян мӧд нога, да, артмӧ? Ті чукӧрӧн. Но ми огӧ вот сідзи во быд сійӧс гижалӧй шмоньсӧ. Хотя вот ми тоже вот мыйкӧ кывлам либӧ аддзылам, сералам и шуам, о, тайӧс колӧ петкӧдлыны КВН-ын. Тайӧс позяс петкӧдлыны, тайӧс позяс шуны. А сэсся, но, некод оз даже гиж. Вот даже шуам, гижышт, гижышт. Но мыйлакӧ миян оз гижассьы водзвывсӧ. А миян ставныс надейтчӧны Катя вылӧ, сы вӧсна мый сійӧ КВН водзас кутас вӧтасьны, вӧтасьны, мый ми кутам шмонитны. И мый сійӧ локтас вылысь, локтӧ кыськӧ ли мый? Да, наверно. Но. Огу. Виччысян, кор Енмыс заводитас шмонитны, да? Да. И тэныд сетыштас, кыдз шуасны. Вовӧ сійӧ юрад, сэсся абу вӧтын сійӧ оз во, а войнас оз узьсьы, сэсся кутас тэныд юрад локны. Кор войнас оз узьсьы, мен нинӧм татшӧм ёна гажаторйыс оз и во. Но быдсямасӧ думайтан, вот сэсся сійӧ эм. Шобрӧдласӧ и ставсӧ, и сэсся и, но, КВН кадыс кор сійӧ вовӧ, либӧ ракастаныс, сэсся сійӧ мыйкӧ керӧ, либӧ, например, суптӧ пуван, либӧ сэн понъяскӧд гуляйтан. А вообще сьӧкыд удж КВН, эти, но серамтӧ петкӧдлыны тэ на самом деле зэв сьӧкыд. Шулӧны тай, но лёк клоун вылӧ серамыд оз петлы, мый, кыдз сійӧ тай шуӧны. Но. Вот. Сідз жӧ эм. КВН вылас то сійӧ жӧ Наташа и шуис. Вот мукӧдсӧ тэ думайтан, мый сійӧ зэвтчан, зэвтчан, Паша, да? Да. Зэвтчан, зэвтчан. Сэтӧн кӧча зэвтчы, кӧть пычкысь, кӧть мый керӧ. А артмӧ сӧмын пук, да. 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 Круг первӧй. Вот ме видзӧда, воысь во. Век ӧти жӧ сійӧ йӧз петӧны, мукӧдыс сэн оз артмы. Ӧти жӧ сійӧ деревняясысь локтӧны. Ӧні вообще-то молодцы, даже то вот Печора ыззис, например, то вот тая КВН вылас уже. Гыз воыс сэтчӧ. Том йӧз, комод, да. Кутшӧмкӧ, да? Тэнӧ, кор выль команда, та зэв бур, вот мый чужӧны всё-таки вот выль командаясыс. Ми надейтчам, зэв ёна надейтчам, мый ещӧ кутасны, да? Потому что пӧрысьмыны. Пӧрысьмыны, да. Колӧ нин ведь всё-таки, мед том йӧзыс пырӧдчисны. Мед коми шмоньыс эз кус. Сцена вылын коми шмоньыс мед эз кус, мед оліс КВН-ыс. Вот таво медводдзаысь менӧ февральнас корлісны Печора коми КВН вылӧ. И ме весиг эг думыштлы, шуа, да, ме локта, локта, локта видзӧдлыны. Наяслӧн вӧлі сэтӧн должен ворсны нёль команда, но вермисны петкӧдчыны сӧмын кык команда. И вӧлі тая республика КВН вылас кӧсйӧны локны кык команда, но вот артмис волыны сӧмын ӧтиклы. Но зэв нимкодь, мый ёнджыкасӧ сэтшӧм роч карын, Печора карын, артмис сэтшӧм коми команда. И ми вот Викакӧд тоже вӧлі думайтам, вот мый Катя шуис, мый колӧ выль вир, колӧны том йӧз, и шуам, сійӧ жӧ видзӧдысьясыс Коми КВН-лӧн ӧні, но, позьӧ шуны, арлыдыс плюс 30, миян кӧ тшӧтш, а колӧ, медым сійӧ томмыс. И ми вот, шуам, Викакӧд уже думыштім, если, шуам, кык во мысти миян оз артмы петны, кодӧскӧ босьтны продюсируйтны томъясӧс, медым томъясӧс сэсся выль командаӧн петкӧдны. Збыль вылас позьӧ на гожӧмнас ещӧ ветлыны Кудымкарӧ, вот корлісны и миянӧс, Эжва юса бабаясӧс, и скӧрӧдумсаясӧс, и миянӧс корлісны. Да, ворсӧны. И даже ми первой места босьтлім сэні. Да, и наяслӧн вонас кыкысь наяс нуӧдӧны. И сэтчӧ позьӧ жӧ. Вонас кыкысь? Вонас кыкысь наяс нуӧдӧны, и наяслӧн залыс тоже век тыр. Ме, например, зэв ёна наясӧс виччыся, кор мед миянӧ локтасны. Перымсаяссӧ. Менам зэв ёна кажитчӧны. Менам медся, честнӧя кӧ шуны, наяс любимӧй команда. Кыдз ме вот заводиті видзӧдны КВН-сӧ, сэки ме вӧлі видзӧдысь на. Ме вот аддзи первой наясӧс сцена вывсьыс. И меным вот сійӧ кадсяньыс наяс медся ёна кажитчӧны. Вот сэтшӧм менам перымсаясыс любимӧй команда. Вот наяслӧн сёрнитан ногыс кутшӧмкӧ мусаник. Да. Вот быттьӧкӧ ставныс висерсаяскӧд, ижмасаяскӧд, луздорсаяскӧд, быттьӧкӧ быд лун сёрнитан, и тэ уже наясӧс гӧгӧрвоан, уже наяслӧн диалектсӧ кыдзкӧ тэ привыкнитін нин аслыд босьтны. А наяс вот локтӧны, сёрнитӧны кутшӧмкӧ мусаник коми кыв вылын. Вот сійӧ миянлысь коми кывсӧ быттьӧкӧ челядь выльысь гижӧмаӧсь. Челядь дырся кутшӧмкӧ, или челядь кутшӧмкӧ пельӧсысь. И зэв энергичнӧй, сэтшӧм прямо ворсӧны сэтӧні вообще. И налы, найӧ шмонитӧны асланыс перым коми кыв вылын. Но ведь ставыс гӧгӧрвоана, мый найӧ висьталӧны, ставыс гӧгӧрвоана быттьӧ, да? Книга кӧ кутан лыддьыны коми-пермяцкӧй вылын, гашкӧ, он вермы гӧгӧрвоны, а сёрнитігас, мый найӧ шуӧны. И кинас, мый керӧмнас, чужӧмнас ворсӧмӧн, да, да, да. Найӧ зэв артистичнӧйӧсь, кстати. Но збыль вылас, кор наяс... Роксӧ шуӧны: «Не лек сёян». Но збыль вылас, кор наяс локтӧны Коми КВН вылӧ, наяс адаптируйтӧны ассьыс петкӧдчӧмсӧ, медым... Миян вылын, гашкӧ, сералӧны, медым зырянскӧйджык лоӧ. И сы вӧсна, кор ми, например, Кудымкарас ветлім Эжва юса бабаяскӧд, и миянӧс тоже адаптируйтӧны. Да, миянӧс тоже видзӧдісны и шуисны: тайӧ кывсӧ вежӧй оз гӧгӧрвоны, тайӧ кывсӧ вежӧй. Миянлы тоже сідз жӧ шуисны. Ми неуна вежлалыштім, медым сійӧ видзӧдысьясыс, кодъяс водзын ми петкӧдчим, миянӧс гӧгӧрвоисны. Ага. Сы вӧсна мый... Со ми петім кык басок нылок, да? Ми тоже то ӧні даже шуим гыжок, да, асьныс наяс тоже сералісны. А олӧмас тіян овлывлӧны кутшӧмкӧ тешкодьторъяс? Катясянь заводитам. Уджысь висьтавны тэныд? Любӧй. Но вай кутшӧмкӧ. Но висьтала уджысь. Ме коркӧ некымын во сайын аддзи юӧр интернетысь, мый ӧти мужичӧй мунӧма, в общем, зарава видзӧдны, и ош петӧма тулыснас. Петӧма ош, чыг, и сійӧ, в общем, сы вылӧ уськӧдчӧма. Найӧс тышкасьӧмаӧсь, и ошсӧ сійӧ мужикыс вермӧма. Код вылӧ уськӧдчис? Ошкыс уськӧдчӧма, да. И сійӧ, в общем, сылы чуньнас синмас тойыштӧма. Коді? Мортыс. А, мортыс. Мужичӧйыс, да. Александр нима вӧлі, Александр нима вӧлі. Тэнад тёзка. Тёзаыд. В общем, сійӧ тойыштӧма сылы бугыльяс чуньнас, и ошкыс, в общем, усьӧма. Сэсся сійӧ вермӧма пышйынысӧ. Ошкыс просто эз виччысь татшӧм. Да, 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 татшӧм реакция, да. Вот. И ме сійӧ мортсӧ аддзи, вӧлі больничаын куйлӧ татӧн карын. Ме сыкӧд договоритчи, мися, ми тэкӧд сёрнитам, гижам тэ йылысь статья. Сійӧ согласитчис, ме муні сы дорӧ, и сійӧс выпишитӧмаӧсь больничасьыс как раз. А телефон... И статьяыс шусьӧн кутас «Кӧрт чунь». Ага. И мыйкӧ. Ме сэсся сэтысь муні, абу мортыс. И карса, первой Морозова вывті мунім, сэсся Коммунистическая вывті лэччам, и друг син улӧ уси, гипса киа мужичӧй мунӧ. И мыйлакӧ ме вот интуитивно думышті, тайӧ, мися, наверно, сійӧ мужикыс. Александрыс, мися, наверно, тайӧ сійӧ. Ме сэсся машинаысь чеччи и бӧрсяньыс котӧрта, мися, мыйкӧ, комиӧн висьтала. Мужичӧй, мися, сувтӧй, сувтӧй, чегӧм киа мужичӧй, сувтӧй. Ага. Гипса мужичӧй. Да, а сійӧ кутіс зэв тэрыба мунны, сійӧ менӧ оз кывлы, меысь пышйӧ, колӧкӧ, менӧ менӧ ошнас чайтіс. Вывті пӧ настойчивӧй баба бӧрсянь вӧтчӧ. Да. Сійӧ пӧ чуньна донны, да. Да, эз пӧ чуньна дон вермы. Он ӧвтысь, да, да, он ӧвтысь чуньна. Вот. И ме сэсся сійӧс сувтӧді, точно сійӧ вӧлӧма. Сёрнитім, артмис статья. Интуиция. Да, интуиция. Вот. Чегӧм соя киа мужичӧйӧс. Интуиция тэд шуис, мый ті лоанныд вермысьясӧн таво? Ми кор кутім кыскыны один, два, три, четыре, коді код бӧрся, да, пудъясьӧмсӧ. Меным сэки думышті, мый ме кыска первой номер, ме уже куим во нин кыска первой номер. Сэсся тэ сійӧ кыскин? Кыски, но да, и мыйкӧ. Хотя миянӧс пудъясисны, и эг ме первойӧн кыски, и ме первой номер всё равно кыски. Но мый ми лоам вермысьӧн, сійӧс ме эг думайт. Вот, эг думайт. Хотя... А Наташа век тӧдіс. А сійӧ, да, сійӧ век тӧдӧ, мый сійӧ вермас. Либӧ первой, либӧ мӧд. Сійӧ воддза КВН йылысь ме висьтала, да. Да, а тайӧ КВН вылас. А Эн Лев, тэ мый, жюрискӧд кутшӧмкӧ сёрнитчӧм вӧлі али мый? Кыдз? Или кыдз? Жюрикӧд он лысьт. Просто тоже шмонитігмоз сідзи ылӧсас Викалы шуи. Воддза КВН вылас. Мися, Вика, колӧ босьтны первой места. Ме, мися, уже думышті, мый ме кӧсъя босьтны гонорар вылӧ. Мен, мися, колӧ ойӧ ыджыд ёлка. Мед. Татшӧмыс. Тіян дзоля, менам кык места. Да, ыджыд гонорар сетӧны тіян вермӧмсьыс. Сэки вӧлі ыджыд, наверно, да ведь. Сэки. Али, но да, тіян жӧ кык мортыд вылӧ. Татшӧм жӧ нин вӧлі, просто ме сійӧ ёлкасӧ аддзи нин Выль во бӧрся. Выль воӧдзыс мыйкӧ, козъясыс дона кодь сулалӧны, и КВН-са гонорар вылӧ сійӧ оз сет. А Выль во бӧрся сэсся кор быдлаын скидка, то... Ну, да. Эжваюса баба. Да, вот, вот. Оценитӧм ёлкасӧ. Задача тэнад вӧлі ньӧбны коз, а сы вылӧ колӧ сьӧм. И сьӧмсӧ позьӧ босьтны КВН-ын вермӧмӧн. Да, юртӧ кӧ вуджӧдыштан. Да. И тэ вӧлі тӧдан, мый тэ верман? Ог вӧлі тӧд. Просто сідзи ылӧса шмонитігмоз Викалы шуи. Интуиция. Да. И сійӧ... А быд шуткаын эм доля правды, да? Да. Да. Мыйта правда вӧлі тіян шуткаясын, йӧзыс питшуасны, аддзылісны, да, и дерт, ме чайта, тайӧ КВН-ыс, коді вӧлі, сійӧ ме серти вӧлі ыджыд тшупӧд вылын, мен лично кажитчис, ме сэні валяйтчи. Первой рядас. А мися, коді вӧлі сэтӧн бурдъясьӧ? Коді вӧлі? Вӧлӧмкӧ, Александр Григорьевич. Ме вӧлӧмкӧ. Буль аттьӧ тіянлы, мый кужинныд серамсӧ петкӧдны. Вот, и вӧлі йӧзлы, ме чайта, тоже вӧлі зэв приятнӧ тіян вылӧ видзӧдны. Шутитӧй водзӧ. Сы вӧсна мый локтӧ Выль во, зэв тоже, серьёзнӧй, наверное, праздник. Серьёзнӧй, зэв серьёзнӧй праздник, зэв серьёзнӧй во, шутитны колӧ унджык, сы вӧсна мый колӧ кыдзкӧ сійӧ бара жӧ вуджны, да. Аттьӧ, мый волінныд миян студияӧ. Аттьӧ, мый корлінныд. Ме чолӧмала тіянӧс выль локтан воӧн. И мед коляс сідзи, медым окота вӧлі бара сералыштны бур ногӧн. Ага. Талун ми сёрнитім профессиональнӧя шмонитысь йӧзкӧд, кыдз артмӧ налӧн профессиональнӧя шмонитны, и мед тайӧ збыльысь петкӧдіс серам. Ме серти, тайӧ сьӧкыд, но колана удж. Торйӧн нин Выль во водзын. Ме чолӧмала тіянӧс Выль воӧн, быд бурсӧ, шуд да дзоньвидзалун. Аддзысям на, став бурсӧ.